Setiap pemimpin ada masanya. Setiap masa ada tokoh revolusionernya. Setiap tokoh revolusi ada masanya. Masa wali ka geutinggai uroe nyoe, gobnyan ka geuwoe u akhirat. Masa Teungku Lah ka geutinggai, gobnyan ka geuwoe u akhirat. Tinggai dinoe masa kegagalan. Kegagalan dalam MU Helsinki, maka jadikanlah geutanyoe mandum mewakili bangsa yang melanjutkan perjuangan. Berarti geutanyoe beuna lam sejarah di masa melanjutkan perjuangan dengan pola-pola modern. Bék lé tapakai pola ortodok. Bék bacut-bacut nyan geutanyoe ka jeuet keu sipa-i Jawa mandum di Aceh. Nyan geutanyoe ka jeuet keu mandum, han jeuet peugah hana dukong. Kiban cara didukong oleh bansa Aceh, pemimpin, karena setiap ureuëng jeuet didukong beuna kheun manajer, beuna tokoh penggerak kheun. Uroe nyoe watée dikalon tokoh-tokoh penggerak, sama-sama tokoh penggerak hana teumeugöt. Kiban tapeusalah rakyat. Nyoe lôn lakée meu'ah keu teungku-teungku. Han jeuet tapeusalah rakyat. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe, han jeuet tapeusalah rakyat. Karena rakyat uroe nyoe hana ho taju. Itu neupeugah bék tagunakan rupiah, neukirém dolar di ureuëng droeneuh, kamoe pakai. Hana lagoe cit dolar disita ya Indonesia inan. Ketika itu hana keukuatan rakyat. Kiban keu dia mubloe ureuëng inoe di Aceh. Meunyoe hana tapakai hukum administrasi nyan. Tajak bak bank, geutanyoe peureulée na KTP. Meuhana jeuet keu akun nyoe nyan. Bék watée neukirém péng peureulée bak akun. Lé nyan kamoe bék jeuet keu awak Indonesia sama sekali na. Peukiban cara tapeugerak? Nyan kheun cara-cara sempit. Nyan kheun cara-cara ortodok kheun. Kiban cara geutanyoe, sipa-i nyan jeuet tapakai, perjuangan jeuet talanjutkan. Péng sipa-i jeuet tapakai, geutanyoe jeuet talanjutkan perjuangan. Musoh, péng musoh tacok, geutanyoe jeuet tapeugöt untuk perjuangan. Nyan cara seumiké. Kon berarti geutanyoe harôh tapeugöt sikap meunan, nyan umpama jih. Jadi bék bacut-bacut nyan deungon na ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet keu nyoe, kamoe nyoe, han jeuet lé tacok merdeka. Kiban man, uroe nyoe penggerak jih hana meusawa. Jipeugrak di ASRF, dikaleueng di ureuëng laén. Han jeuet nyoe, kon kamoe nyoe hana ASRF, ka hana lé. Nyan bahasa ipeugah. Nyoe nyang teujadi teungku-teungku, lôn lakée meu'ah. Mo Krueng, payah tapeukong bansa Aceh uroe nyoe. Jroh Mo Krueng, teurimong geunaséh. Dan Teungku Hanafiah, lôn lakée meu'ah meunyoe meutajok-tajok lôn peugah haba, lôn kon manusia sempurna. Tapi tujuan lôn nyang peureulée lôn keuneuk peugah tanyoe, bahwa adalah untuk tareubot keumeurdekaan le that cara keu wali. Dan mita eu acara nyang teutuléh peugah 180 boh nam cara, jai that-that lagoe. Ha? Le that-that lagoe. Pakon watée gob jak cara-cara nyang di sinan na tapi hana tagunakan deungon cara-cara ortodok, pakon geutanyoe han tabi tadukongan? Ha? Nyan revolusi hana payah peugah 186 boh cara. Nyan na dalam hukum revolusi PBB jeuet tatentukan sikap oleh kekuatan rakyat, menentukan sikap droe. Nyan hana payah kalon buku sapeue-sapeue. Hana payah kalon nyan. Jeuet takalon dari ureuëng pidato-pidato lawak internasional, dari kantor PBB, dari NGO. Jeuet takalon, hana payah baca buku nyan. Nyan jeuet tadeungoe dari aktivis-aktivis nyang carông-carông peuhaba bahwa kekuatan nyang lagée Jakarta, kiban uroe ka dihimpun droe. Nyan awaknyan untuk jipeukong Indonesia, dipeutreun pemerintahan. Geutanyoe pakon han tapeugöt revolusi untuk taraih kemerdekaan? Pakon han? Pakon ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe han geupeusaboh pikeran nyan? Pakon? Peue maksud ilée? Pakon han geutampil lagée lôn lagée nyan? Lôn lam nanggroe kutampil lagée nyan. Pakon ureuëng di luwa nanggroe han geutampil? Bék bacut-bacut, Isa lagi hana idrop, ini itu nyan bahasa. Kali tapeugah ilôn hana mungken jeuet kupeugöt, lôn hana mungken didrop karena lôn hana kupeugöt kekerasan. Lôn hana mungken didrop, hana kupeulakée timbak gob. Lôn hana mungken didrop, hana kulakée teut gob. Hana. Tapi meunyoe masalah internal, ilôn kuyue drop si Malik Mahmud Muzakir Manaf, kuyue huköm maté, nyan hak secara internal. Tapi kan gohlom na terjadi saboh pelanggaran kekerasan, mantong seruan. Apabila singoh terjadi, jih dipoh, jih didrop, jih ditimbak karena dasar ateueh dipeugah lôn yue, keumah lôn 1 kali 24 kai drop. Tinggai inoe pengakuan ureuëng, peue na peue hana. Meunyoe lôn hana kuyue, kiban jak mengaku lôn yue, lôn yue. Nyoe nyang harôh tamong deungon pikeran universal nyang carông, na, nyang jeulaih bacut. Bék bacut-bacut. Peugöt lé kondisi fanatik buta. Nyoe bék sagai-sagai sayang that. Nyoe ka lheueh taevaluasi nyang membuat Aceh hana merdeka karena pike sangat ortodok, karena pike sangat fanatik, sangat pike sempit penggerakan. Mandum tapeugöt pemusuhan, sipa-i Jawa, kafé Jawa, kafé Pancasila. Yah-yah tanyoe nyang sinan ka jeuet kafé, tapeugah unan, aneuk-aneuk tanyoe kafé mandum, keuluwarga tanyoe kafé mandum. Kiban cara tapeukafé gob geutanyoe barangkaho. Sedangkan yah geutanyoe taat bak agama, taat seumayang, taat ini, taat itu, kemudian gobnyan dijerat oleh hukum nyang na bak Indonesia, karena Aceh Indonesia. Pakon hana tapeugah Aceh, negara Aceh laju, beuna presiden, beuna péng droe. Nyan barô meunyoe geujak ureuëng Aceh geujak yah geutanyoe jak peukong lom hukum laén, nyan barô nyoe takheun kafé. Nyoe payah lôn peuluwah bahasa nyoe bacut. Karena nyang beredar bak TikTok, bacut-bacut kafé Jawa, kafé ini, kafé itu, kheun ulama, kafé meujakrong, nyan bahasa-bahasa dia. Sangat sayang, nyoe kheun tersempit pikiran. Lôn kon berarti lôn jak bi saboh dukungan kepada ulama sekalipun nyang geupeukong saboh hukum inan di Aceh nyan adalah gobnyan terlibat dalam pemerintahan, mungkin lôn pribadi hana kubi dukungan. Mungkin meunan. Tapi meunyoe kuat teunak gobnyan, kuat kheun gobnyan, mungkin lagée haba ureuëng peugah, gobnyan ka meunan mungkin aneuk murit gobnyan hana meunan singoh. Mungkin jeuet tatarék aneuk murit. Jadi meunyoe tapeugah perpecahan mandum, hana kesempatan untuk geutanyoe jeuet tarangkul mandum ureuëng. Sedangkan dalam kekuatan revolusi, peureulée ramé ureuëng. Nyoe harôh Kon berarti tajak geutanyoe, tajak dukung partai, tajak geutanyoe, nyoe peutinggi-peutinggi nyang tamaksud. Meunyoe rakyat hai tatheun Teungku meutuah, keucuali tiep uroe tajok péng tiep-tiep rumoh lé 10 juta sapo. Bék tapeugah 10 juta ngon péng aksi hana. Kiban tayue henti gob bék peubuet sapeue di Aceh. Ha? Nyoe lôn lakée meu'ah syedara-syedara lôn mandum. Péng aksi mantong teuh hai tapeulaku lom. Kiban tayue hentikan gob ureuëng syiek tu bék na lé rom meukait-kait ngon keuchik nyan. Bék lé meukait-kait ngon administrasi. Kiban cara? Ho tayue jak ureuëng syiek tanyoe singoh. Keumah geuduek ngon barter singoh. Teuntée kondisi nyan, meunyoe ék tageurak, sigoe geurak hana meudalée. Nyang meusti ék tainstruksikan sigoe, tinggaikan rupiah, tinggaikan bak bank mandum jeuet, ngon peue tapakée, ngon méuh umpama jih. Meunyoe ék, nyan kana neugara droe teuh. Meunyoe meuthon-thon lagée nyang tapeugah laju, sementara keukuatan gob makin kong di Aceh, teuntée susah. Ha, jadi satu-satu jih na cara uroe nyoe, nyang cara leubeh mudah, hana fanatik buta, hana sempit, hana ortodok, nyoe gerakan revolusi, nyoe modern, nyoe carông, nyoe dilindungi oleh undang-undang. Pakon han tagerakkan bersama? Ha, jroh syedara lôn, lagée nyan ka poh 10 lé, ilôn sabe lagée janji lôn peugah. Poh 9, poh 9 troh lôn. Poh 10, poh 10 troh lôn. Poh 11 habéh, poh 11, meunan sabe. Nyan han jeuet neupelajari cit. Nyan jeuet lôn peuleumah sebagai contoh. Geutanyoe uroe nyoe beubeutôi-beutôi geutanyoe tapeugah haba, beufokus serius untuk tujuan geutanyoe keu bansa. Kon tajak meuhim inoe, kon jak peutimang-peutimang haba inoe. Kon beugalak até deungoe gob ka hebat that geutanyoe. Lôn hana peureulée peugah hebat. Karena lôn peugah sisubé, kalian-kalian tidak perlu memuliakan saya. Tapi, jangan coba-coba kalian menghina bangsa saya. Ini tetap saya lawan dengan segala cara. Kalian-kalian boleh tidak menghormati, tidak memuliakan saya, itu no problem. Karena itu menyangkut dengan pribadi saya. Tapi jangan coba-coba kalian menghina atas nama bangsa saya. Merendahkan bangsa saya, menjajah bangsa saya, tetap melawan dengan, walaupun saya sendiri selalu saya lawan. Ini saya buktikan. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi hana mungkin lôn nak peumulia, nak jih, ha? Asai keu lôn pribadi sabe ék kupeumeu'ah. Tapi ka meunyangkot neuhambat peugerakan dan perjuangan, nyoe nyang membuat lôn sabe-sabe hana akan kubiarkan ureuëng-ureuëng droe. Tetap akan lôn sampaikan. Sabe lôn peugah, "Wahai Yusra Habib, meunyoe droe keuh ka peugah PM uroe nyoe, sampaikan gerakan nyang jelas nyoe revolusi tadi." Meunan cit Teungku Gurée Rahmat, meunyoe droeneuh neupeugah PM uroe nyoe, harus na aksi nyang tegas uroe nyoe di Aceh. Bék sampai bansa Aceh uroe nyoe meularot-larot iseumiké sabe jeuet keu alasan ureuëng droe mantong i luwa nanggroe han tem meusaboh. Kiban cara kamoe gerakan meusaboh. Nyoe jeuet keu, bék sampai ureuëng droe jeuet keu bieng babah bubée nyang dobel lheueh bieng babah bubée pengkhianat, ureuëng droe jeuet keu bieng bubée lom. Meunan cit Musa Natiro. Droe neupeugah aneuk keumuen wali, uroe nyoe peugah GAM pusat, peue nyang ka lheueh neupeugahkan, bék jak fotokopi lé pastor, buku wali sampai tiep uroe Tuhan, sampai ka tajép ié buku wali, tapi lheueh tajép ié buku wali meutamah leumoh ureuëng bergerak, nyoe hana geuinginkan lé wali lagée nyan. Tapi lheueh neubaca buku wali, lheueh neuduek sajan wali, lheueh neupeudeungoe peurintah wali, neujalankan. Bék fotokopi pastor droe neuéh-éh droe inai di di Amerika. Nyoe bèk sampai terjadi. Maka apabila nyoe terjadi, nyan berarti droe-droe nyoe ka neuhina bansa lôn. Droe-droe nyoe ka neurendahkan bansa lôn. Droe-droe nyoe berarti ka neukhianati lôn. Nyoe berhadapan ngon lôn karena demi bansa lôn. Nyoe sampaikan. Tapi meunyoe ureueng-ureueng droeneuh uroe nyoe neubergerak bersama-sama, tabersinergi, tameusabong-sabong pergerakan nyoe, maka ureueng droe adalah bansa nyang mulia. Kamoe harus meupeumulia, harus meuhormati, karena droeneuh adalah saban lagèe bansa-bansa masa indatu, termasuk wali, geulanjutkan perjuangan uroe nyoe, hana geupeucah beulah aneuk bansa. Tapi geumeusaboh ngon mandum keukuatan, kecuali keukuatan-keukuatan nyang han item meusaboh ka geubiarkan laju. Ha, jadi nyan cara seumiké. Maka uroe nyoe, lôn sampaikan baroe di dalam ujong nyoe, mari geutanyoe lôn serukan sigoe teuk, nyoe lheueh bunoe lôn peugah meunoe, nyoe lôn peugah lom meudeh, yaitu seruan. Wahai bansa lôn, Yusra Habib, Doktor Yusra Habib, PM, mari uroe nyoe. Gerakan revolusi inklusif ini. Meunan cit droeneuh Gurèe Rahman, Panglima, hormat. Panglima, kru seumangat. Uroe nyoe gerakan revolusi. Nyan adalah 12 jaroe ateueh ulèe, lôn hormati ureueng droe, lôn peumulia ureueng. Bahwa bansa nyang beutôi-beutôi, bansa nyang memang bansa cok mulia boh hina. Karena bansa mulia adalah berani. Peuleumah bak video, peuleumah bak YouTube, peuleumah pernyataan-pernyataan sigoe. Nyan adalah bukti bansa mulia. Karena bansa mulia apa? Adalah cerdas. Hana ipakèk bahasa bangai. Kecerdasan. Kecerdasan arti jih kon musti pendidikan tinggi lagoena. Cerdas adalah mampu berpikir. Hanjeuet meunoe meudeh, hanjeuet meudeh meunoe. Tapi nyang buet peubuet nyan keuh cerdas. Ha? Nyang keulhèe, istiqamah nyan tanda mulia. Teguh bak pendirian. Bak pendirian nyang hakikat jih merdeka. Masalah cara menuju merdeka dengan segala cara. Bèk cara ortodok. Nyan kheun bansa nyang mulia. Nyoe tinggai lôn kalon bak ureueng droeneuh. Nyoe na lagèe nyan, kamoe meuhormati dan nan cit droeneuh, Teungku Musa Natiro, droeneuh Teungku Abang Sabiloi. Apabila droeneuh beutôi keuluwarga daripada Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, nyang beutôi ingin melanjutkan perjuangan, kamoe bri dukungan. Lanjutkan, sampaikan revolusi. Peugah haba video. Kheun pengkhianat, jeulaih pengkhianat. Bèk jak bermain-main, bèk lagèe kamoe Pidie. Ha? Pangkai 10 pulo sikureueng lalu mita laba, bèk jak cuba-cuba jak mita laba lom. Apabila maté si Malik, maté Muzakir Manaf, jak pasoe ureueng droeneuh. Kamoe di syedara kamoe tulak secara nyata. Ka sép ngon si Malik, ka sép ngon Muzakir Manaf nyan nyang khianati bansa. Nyoe lôn sampaikan baroe. Meunan cit Teungku Arif Fadilah. Ureueng ASF pakon hana lôn kheun-kheun, karena memang deuh takalon na nyang jipeubuet. Tapi saban, tetap harus bergerak. Han sép deungon cara-cara ureueng droe tok, nan cit. Harus na tingkatan, harus na kemajuan, harus na hubungan-hubungan dengan negara-negara. Ha? Hana jeuet droe pakat ureueng laén dum, pampu maju. Tapi apapun nyang ka lheueh, kamoe apresiasi. Bansa Aceh hormat keu ureueng droe. Apalagi lam watèe dekat na lam kantor PBB. Dan na lôn kalon lom bak YouTube, na dari perwakilan PBB jak cok surat dari ASF. Kru seumangat keu ureueng droe ASF. Nyoe kon jak pujoe-pujoe ASF. Saban mandum. Apabila nyang göt, tetap hormat. Nyang brok, tetap kecam. Nyoe nyang lôn kupas uroe nyoe malam nyoe, syedara-syedara lôn, nyoe ka lewat 5 menit. Mari kita renungkan, tabaca Al-Fatihah sigoe sapo, tarenungkan kepada Al-Syahid Teungku Abdullah dan keluarga nyang geutinggai kiban nasib uroe nyoe. Coba tabayangkan Teungku Ishak Daud uroe nyoe. Sampai inoe peukheun ureueng syik gobnyan, almarhumah ka geutinggai cit lom, ka geuikot aneuk. Dan kepada panglima-panglima laén mandum. Nanti hana lôn sebut satu persatu. Kiban nasib keluarga, rakan dan tentara-tentara pengikut ureueng nyan hana soe peureumeun ureueng nyan. Sampai na nyang maté keudroe, nyang sakét maté keudroe, hana soe peureumeun keudroe. Nanti renungkan, kiban tentara-tentara peuninggai Teungku Abdullah, tentara-tentara peuninggai Ishak Daud, tentara-tentara peuninggai Ayah Abu Arafah, Ayah Muni, dan seterusnya bansigom donya. Ha? Amat Kandang dan seterusnya. Kru seumangat nyang hana lôn sebut satu persatu, kadang-kadang tuwoe lôn sebut nyoe, karena nyoe watèe ka sempit. Jadi, na ci renungkan sigoe sapo. Kiban geutem keureubeuen droe, keureubeuen harta nyawöng sekalian, geutem keureubeuen aneuk geutinggai dari bayi, dan kadang-kadang masyarakat kiban hana tatu'oh bayangkan watèe masa lam peutheun nanggroe. Tapi peue ujong jih uroe nyoe, syedara, dikhianati? Peue ujong jih uroe nyoe bansa teuh beudé bak jaroe keumah dikoh? Peue ujong jih uroe nyoe, syedara, panglima nyang dipeugah droe gagah burông garuda bak talak merah putih, pura muka dipeuduek bak badan, kiban zalem awaknyan. Mantong tabiarkan. Beutôi-beutôi geutanyoe tacok hina taboh mulia. Meunyoe droeneuh bansa nyang mulia, tamong. Keberanian droeneuh, prang fisabilillah, siap jihad dan syahid. Harus bri pengadilan terhadap pengkhianat-pengkhianat dan bos-bos pengkhianat nyan. Nyoe nyang lôn sampaikan, saudara lôn. Dan mari